Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра зшәага маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә хылаԥшра аусура иаҵанакуеит амшын аԥшаҳәа ацклаԥшра. Ишьақәыргыланы ирымоуп русураҿы изықәныҟәаша аԥҟарақәа. Асезон аартра ҩымчыбжьа шагу лаҵарамзазы амшын аԥшаҳәа ҭырҵаауеит. Зшәага маҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә хылаԥшра аиҳабы Ҭенгиз Сабуа иажәақәа рыла, ҳреспубликаҿы ԥшьы-ԥшаҳәа заҵәык роуп сынтәа аԥхынтәи асезон иазыҟаҵоу. Ԥшь-пляжк роуп иҟаҵоу, Кьалашәыр ҩ-пляжки, Гагра пляжки арендала имоуп аӡәы, Кьалашәыргьы ҩ-пляжк рымоуп арендала. Тамшь ирымоу апляж, убри зегьы ишахәҭоу иҟаҵаны ирымоуп, уа аԥсеиқәырхаҩгьы дрымоуп, ҳқьаадала иану зегьы иҟаҵаны ирымоуп. Сынтәа уа аԥсшьацәа рзын ирымоуп агостиница, аԥшаҳәагьы уа иадкыланы иамоуп. Ҳреспубликаҿы иҟоуп амшын ҭалараз ишәарҭоу аҭыԥқәа, убарҭ ируакуп Аҟәа ақалақь иаԥну асқьалақәа. Аҟәа ақалақь атәы ҳҳәозар, ара хыџьара иҟоуп аҭыԥқәа аӡы ҭалара ахьыҟамло. Уи абра Аҟәа ақалақьтәи аԥшаҳәа причалк ыҟоуп, иԥыҽҽны иҟоуп. Асқьалаҿы аиха иалху даара ирацәоуп иҵақәо аӡы аҵаҟа. Уа 2 метрак рҟынӡагьы ыҟаӡам, метрак рҟынӡа иҟоуп, ауаҩы хыла дҭаԥалар, амашәыр ҟанаҵоит. Уи џьарак, ҽаџьара Кьалашәыр. Уа адырга ыҟоума? Уа адыргақәа гылаӡам, аха иҳаргылоит ҳәа ҳарҳәеит ақалақь ахадара. Кьалашәыр аганахьгьы аӡиас ахьалало, уагьы зныкымкәа-ҩынтәымкәа идыргылахьеит адыргақәа, аха амшын анацәқәырԥо адыргақәа гот, убри азыҳәан уажәы уа адыргак мацароуп игылоу. Аԥсны ашьха ӡиасқәа амшын иахьалало аҭыԥқәа зегьы шәарҭоуп аӡҭаларазы. Ижәбо аӡиас Кьалашәыр амшын иахьалало акәша-мыкәша аҭалара азин ыҟаӡам, араҟа изныкымкәа ауаа аӡы иашьхьеит азы. Акыр шықәсқәа раахыс иӡбамкәа иаанхоит амшын аԥшаҳәаҿы аиқәырхаратә пунктқәа раԥҵара азҵаара. Ҭенгиз Сабуа иажәақәа рыла, амшын аԥшаҳәаҿы аԥсеиқәырхаратә ҭыԥқәа 100 метр цыԥхьаӡа иҟазароуп. Ацҳа ҟаԥшь аҟынтәи Алашарбага аҳәаа аҟынӡа аԥсеиқәырхацәа 20-ҩык иреиҵамзароуп, аха апрактикаҿы хԥа роуп иҟоу. Иагьа ус иҟазаргьы, аԥсеиқәырхацәа еигәныҩны ашәарҭа ахьыҟало аҭыԥқәа рҿы рус нарыгӡоит. Убас иацы арыжәтә дыжәны иҟаз амшын иагоз аурыс турист деиқәдырхеит. Уа аԥшаҳәа убри иахьыҟалаз аԥсеиқәырхаҩ дамаӡам, уа апляж, ҳара, ишысҳәаз еиԥш, ҳапредписание ахәҭақәа зегьы акагьы ҟаҵаӡам. Ҳара иаҳзасит абас ауаҩы дзааҟәрылоит ҳәа ианаҳзас, ҳара иаразнак ҳмашьына ҳақәтәаны, ҳнышьа ҳаманы ҳцеит уахьтәи аганахь, аха уа ҳнеиаанӡа, уагьы Аҟәа ақалақь аԥсеиқәырхаҩцәа ыҟоуп, амшынтәи ракәӡам, аха усгьы иӡсаны инеит еиҟынӡа, инеин уа дыркын, дзамҟәрыларц ҳара ҳнеиаанӡа амшын аҿы. Ҳа ҳаннеи, ҳнышьа лбааҳган, ҳаԥсеиқәырхаҩцәа еиҟынӡа ианнеи, дҭаҳгалеит ҳнышьахь, днаҳгеит адгьыл ахь даннаҳга, уи даара игәамԥхашәа иҟалеит, аха иара ижәын даҟан. Аусбарҭа иқәнаргыло адҵақәа рынагӡараҿы ахарџь ахахь иагоит ақалақьқәа рхадарақәа. Иахьазы иқәгылоу аԥҟарақәа зегьы нагӡамзаргьы, дасу еиликаауазарц ахәҭоуп амшын ҭалара иацу ашәарҭара атәы. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.